Willkomme bei Auto Review X, mega schön sind ihr wieder dabei. Hüt nemmed mir üs ganz bewusst viel Ziet, denn mir redet über es Fahrzeug, wo entschied num es Auto isch, sondern es klares Statement für Ruhe, Sicherheit und skandinavische Denkweise. Mir taucht i die Welt vom 2026 Volvo XC90 em Premium SUV, wo seit Jahr zeigt, dass wahre Stärke entschied laut muss sie, sondern sich ruhig, souverän und selbstbewusst präsentiert. Der Volvo XC90 hat sich über die Jahre en riesige Ruf aufgebaut, vor allem bei Familien, Langstreckenfahrer und Leut, wo Wert auf Sicherheit und Komfort legt. Für 2026 isch die XC90 nomal feiner, moderner und intelligenter word, aber ohne seine Identität verlor. Und genau das macht ihn so besonders. Volvo isch entschied der Hersteller, wo jedem Trend blind nachrennt. Stattdessen geht mehr konsequent seinen eigenen Weg. Auf den ersten Blick wirkt sein Design vertraut, und das isch bewusst so. Front isch klar, ruhig und sehr elegant. Die kühle Grille isch zurückhaltend, aber hochwertig verarbeitet. Keine aggressive Linien, keine übertriebene Lufteinlass. Stattdessen dominiert eine sehr saubere Formensprache. Die Scheinwerfer mit dem berühmten Thor's Hammer Design sind sofort erkennbar und nomal moderner interpretiert. Bei Tag und bei Nacht hat die XC90 e starke, aber entschied aufdringliche Präsenz. Vor der Seite des Gäste zeigt sich die XC90 großzügig und harmonisch. Die Proportionen stimmt perfekt. Er isch groß, aber nie klobig. Die Linien verläuft ruhig und elegant. Große Fensterfläche sorgt entschied nur für edle Optik, sondern auch für es helles, offenes Raumgefühl im Innenraum. Chrome Elemente sind dezent eingesetzt, genauso wie man es von skandinavischem Design erwartet. Weniger isch mehr. Am Heck bleibt Volvo seiner DNA treu. Die vertikalen Rücklichter sind schlank, modern und hochwertig. Sie ziehen sich elegant nach oben und geben dem Auto e klare Wiedererkennung. Der Heckabschluss isch sehr clean, nut wirkt überladen oder künstlich. Alles strahlt Ruhe und Ordnung aus. Das isch es Auto, wo entschied schreit, sondern flüstert, aber mit Substanz. Sobald mer eisteht, versteht mer sofort, warum so viel Leut de Volvo XC90 schätzt. Der Innenraum fühlt sich mehr wie es skandinavisches Wohnzimmer als wie es klassisch Auto. Helles Holz, weiche Materialien, fein verarbeitetes Leder und die sehr harmonische Farbgestaltung sorgt für e Atmosphäre, wo sofort entspannt. Das isch kei Luxus, wo protzt, sondern Luxus, wo beruhigt. S Cockpit isch modern, minimalistisch und extrem übersichtlich. Der vertikal ausgerichtete Touchscreen isch s Zentrum vom Innenraum, aber entschied dominant. Alles isch logisch strukturiert. Navigation, Klima, Medien und Fahrzeugeinstellungen sind intuitiv erreichbar. S Infotainmentsystem reagiert schnell und zuverlässig, ohne unnötige Spielerei. Volvo verzichtet bewusst auf visuelle Überladung und setzt auf Klarheit, was besonders angenehm ist. Die XC90 überfordert die Fahrer entschied. Keine tausend Untermenüs, keine komplizierte Bedienung. Alles folgt dem Grundsatz: Einfach, logisch und sicher. Das macht jede Fahrt entspannter, vor allem im Alltag oder auf lange Strecken. Der Platz im Innenraum isch eine vo de grösste Stärke vom XC90. Je nach Version bietet er Platz für bis zu sieben Personen. Vorn sitzt Fahrer und Beifahrer extrem bequem. Die Sitze sind ergonomisch top, unterstützt der Rücken perfekt und bleibt auch auf sehr lange Fahrt angenehm. In der zweiten Reihe han de Passagier viel Platz für Knie und Kopf. Und auch dritte Sitzreihe isch für es SUV in der Klasse erstaunlich gut nutzbar. Der Kofferraum isch großzügig, praktisch und sehr flexibel. Egal ob Familie, Kinderwagen, Sporttasche oder Fahrergepäck, die XC90 schluckt alles ohne Probleme. Mit Umklappsitz entsteht eine riesige Ladefläche, was das Auto extrem vielseitig macht. Das isch es SUV, wo wirklich für selb gemacht isch. Motorenseitig zeigt Volvo ganz klar seine Strategie. Für 2026 setzt die XC90 konsequent auf Hybrid und Plug-in Hybrid Antrieb. Der Fokus liegt auf Effizienz, Nachhaltigkeit und sanfter Leistung. Motoren laufen ruhig, vibrationsarm und sehr kultiviert. Die Beschleunigung isch nicht brutal, aber völlig ausreichend für jede Alltagssituation. Alles passiert kontrolliert und entspannt. Im Stadtverkehr spielt der elektrische Anteil vom Hybridsystem seine Stärke aus. Leises Fahren, sanfte Reaktion und null Stress. Uf de Autobahn zeigt die XC90 seine wahre Qualität. Selbst bei hohem Tempo bleibt das Auto extrem ruhig und stabil. Wind und Abrollgeräusche sind hervorragend gedämpft, und das Fahrgefühl ist jederzeit souverän. Das Fahrwerk ist klar auf Komfort abgestimmt. Unebenheit, schlechte Strasse oder lange Welle werden locker absorbiert. Optionale Luftfederung hebt den Komfort nochmal uf e sehr hohes Niveau. Die XC90 gleitet über die Strasse und vermittelt immer e sehr sicheres Gefühl. Das isch es Auto, wo Stress reduziert statt vergrössert. Die Lenkung isch leicht, präzise und perfekt für den Alltag. Das isch kei Sport-SUV, sondern es Fahrzeug, wo Kontrolle und Gelassenheit vermittelt. In Kurven bleibt die XC90 stabil, berechenbar und sehr vertrauenswürdig. Sie fordert den Fahrer nicht, sondern unterstützt ihn. Sicherheit isch Serse vo Volvo, und im 2026 XC90 merkt mer das in jedem Detail. Modernste Assistenzsystem schützt Fahrer, Insassen und andere Verkehrsteilnehmer. Notbremssystem, Spurhalteassistent, Totwinkelübergäng, Adaptive Tempomat, Cruise Assist und 360 Grad Kamera sind Serien- oder optional verfügbar. Volvo denkt auch an Fussgänger und Velofahrer und integriert Schutzsysteme, wo im Hintergrund ständig mitarbeiten. Was de Volvo XC90 wirklich speziell macht, isch seine Philosophie. Er will nchid imponiere, er will Vertrauen schaffe. Er isch für Leute, wo bewusst entscheide. Für Familien, für Vielfahrer, für all die, wo Wert auf Sicherheit, Nachhaltigkeit und Ruhe legt. Das isch kei SUV für Show, sondern es SUV für sich. LSB. In einer Zeit, wo viele Premium SUV immer aggressiver, lauter und sportlicher werden, bleibt die XC90 sich selber treu. Er isch ruhig, elegant und extrem angenehm z fahre. Er zwingt sich nchid uf, aber überzeugt mit jedem Kilometer. Die 2026 Volvo XC90 isch mehr als nur es grosses SUV, er isch es Versprech für Sicherheit, Komfort und Gelassenheit. Für all die, wo es Auto sucht, wo nchid stresst, sondern beruhigt, isch de XC90 e unglaublich stimmige Wahl, und genau darum gehört er zu die angenehmste Premium SUV, wo mer heut fahre.